Manchester City ugajwe n'ibibazo byo gukora amakosa mace zitangira Kusunova yari koze abakinnyi mushyashya akandi se umusaza Manuda Kanji akora ikosa agira ngo anywe igikoma cy'umwana rwose ya baba we yari Kusunova yakora bavuga ngo guke siyasa y'amasaci cy'abatsindiye cyane kandi nuza na Ipswich match umwaka ushize muri Fazari iracyotse muri minota Ipswich umwaka ushize Fazari muri Fazari abatsinze ry'ikosa no muri minota nanone haya Thomas Partey abagara umupira ku munyezamu David Raya n'abasore b'ikipe ya Arsenal. David Raya agara umupira kwa kapiteni Martin Odegaard, control ku ruhande rw'ibumoso Gabriel Magalhaes, ku munota 54 arekeje amaso y'ikipe ya Manchester City. Fata umupira arawuzamura ku ipoto neza cyane hariya, defense Arsenal ihagarara nabi, bawutereka ku mutwe wa Erling Haaland. Bacometse umupira ari umusore twa Savinho, arawitaba n'akaguru k'iburyo, arawuhindura umusore twa William Saliba, ahagararanye n'umuntu ukomeye pe. Haaland akozaho umutwe neza cyane, umupira utereka mu izamu. Ya papa Erling Haaland Arsenal kimwe Manchester City kimwe. Aya kuna 5-5 umukino kabisa, umusore twa Savinho samura umupira mwiza cyane ahitamo na Haaland cyakoze no kwiyembura Saliba gusa, umwita kwiyembura umuntu cyane igihe cyose rero muzirika agize gutya. Attention Arsenal abasore ba City bakoze kuwagira City neza yahitiza umuzamu kabisa. Bafata umupira basaba ikipe ya Manchester City. Phil Foden arashora ageze mu nzira baramwambura, baracomekera Thomas Partey ari kuri shot ya aracunga abana basore b'ikipe ya Manchester City hariya. Thomas awutereka ku kirenge cy'iburyo, amaze kwegeranya John Stones n'Emmanuel Kanji, arawushota mu musore twa John Stones zitiranya amazamu ya nyuma y'umunota umwe wonyine gusa hariya abasore b'ikipe ya Arsenal bashaka igisubizo cy'ibibazo. Thomas Partey atera shot hariya, John Stones umukubita mu mugongo ujya mu izamu. Arsenal 2 Manchester City kimwe. Ateze umugongo we cyangwa ateze iki? John Stones muzamu ntiwamurenganya be, yari yasohotse nk'umuntu hano era deflection ukuntu umugongo wa John Stones umeze. Uyu muzamu ukavinze umupira neza cyane. Iyo aza ko ari mu izamu y'iki gitego yashaka no kugira icyo akora. Urumva Foden afashe umupira agenda, umuzamu asa n'ukurikiye ekipe ye ararita agora. Foden atanze umupira babara umupepe uragiye gutanga umupira taranze uzi gutanga umuntu wagira neza. City yayiteza umunyezamu go nare wisikari yarivutse aje mu gitondo hano ayikirizaho nkana nyuma y'amakosa abamyuga w'ikipe ya Manchester City. Bafata umupira wose w'ikipe ya Arsenal bawucomekera ku ruhande rw'ibumoso, bayegera gahoro Gabriel Magalhaes, bacomekera umupira umwana muto cyane Wiskere amaze kubakubanya bose hariya, are kuri shot umunyezamu ya John Stones ahagaze, Manuel Kanji ahagaze, Gasha Vladimir ahagaze, uwitwa Stefano Rutega ya Rutega we nuwo kwitega. Hayikubita ishoti n'akaguru k'iburyo, umupira utereka ku ipoto hariya, umunyezamu Stefano Rutega kora intoki ziracumba, umupira uri kujya mu izamu hano. Arsenal bakubita igitego cya gatatu. Arsenal 3 Manchester City kimwe. Pep utabara nyakuya kumbura umunsi yabaye unana Rutegara kumuna rona nurimo sewe wazona nuriya ntagarona baribye neza sinya mazina Yego basunya mazina ugumane cyangwa n'abaturanyi base twaje ngo byara abana base ariko bajya bivuka. Mbega igitego abasore b'ikipe
hasa no ku minota 76 hariya bagufatira umupira City igira ngo ni ibisanzwe bayikubita kontra ataka barambukiranya hariya Gabriel Martinez arambika ku muyaga aranyanyagira kabisa ageze imbere defense ya City asanga amaguru yabo yose ni imoso umupira umusatwa Savinho atakaje hano hagati mu kibuga Thomas Partey utwara bujura hariya hacomekera umupira Martinelli uyu niwe Martinelli wa nyawe Kai Havertz ati mufunga isoko abataka barabuze genda umwataka karavuga ati munwa isoko amafaranga mubike ku minota 77 hariya asa ni kubita City igitego cya kane ya barayivudukanye byanyabyo hariya ku minota 77 asa no kuri minota 4 Manchester City kimwe niyo siyo uravuga ngo niyo ni cya gatanu rakirya bya bindi yaje gitsinda bya bitego birigeze kudesira za bya bitego bine bya bitanu bingaye gitsinda ubu nigiye kubirya Martin aguze kontra attaque nza kaza kuri Thomas Partey kabisa Thomas Asani yambitse urugo ku minota 92 hariya bafata umupira wasara w'ikipe ya Arsenal barawupasa barawuhana hana kabisa mpaka ku musore witwa Nwaneri etani Nwaneri yakira pasi ya Declan Rice hariya arabanza yegeranya umusore witwa Kanji ahamagara Josko Gvardiol aramuherekeza Savinho are kuri shoti ry'akaguru k'ibumoso ya mwana arakaraga umupira umunyezamu Stefano Rutega namenye uko bigenza umupira usanga mu nguni hariya Manchester City yebaba we bayikubita igitego cya gatanu umukino urangirira aho ngaho Arsenal 5 Manchester City kimwe iraporo nindo yisinyaho Rutega Moreno rekura umwubikano atari rekura gatari natari hagurutsa Mikel Arteta icaza Citizens hagurutsa Arsenal Gorazo namwe mu makosa adasanzwe ya defense ya Manchester City ikosa rya munani riganisha ku gitego muri Premier League amakosa umunani atababarirwa nyuma y'iryakozwe na Manuel Akanji Obafemi n'umwegereye n'essence ku mashara Stones tanga kado kuri Arsenal profiter occasion kantireta yitwa Partey Thomas Partey visit Rwanda Hero Kigali Hero Rwanda mu rw'imisozi igihumbi muri tayari tanga mu butumwa na muri aba baturanyi babuze umurongo babuze amajyana amazi abashaka gupfunda imitwe za Kigali muramenye mukire birarura ngo biyandikishije amabaruwa bohereza kwa Stanley Kroenke nawe isukira rw'imisozi igihumbi rangiza kasaseno Arsenal 2 Citizens kimwe Jembe Energy Drink Energy yoboye izindi zose mu kuryoha nigucike. This is Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Feel. Attention reka turezamuka neza seno Mares Anthony Lewis Iskari contrôle gauche orienté droit rekura misire we biritwiki n'umwana ukambakamba n'uwiga kugenda saka Manchester City seno tatu. Jembe Energy Drink Energy yoboye izindi zose mu kuryoha nigucike. Yes! Fimbo ya kwanza, fimbo ya pili, tatu, kwisha maneno.
nyinshi pepu, uyu munsi ni inkoni nyinshi. Harduna ari Mubaraka, uyu munsi ni inkoni nyinshi. Shehe Mansur, uyu munsi ni ubutumwa bugomba gutangwa. Uyu munsi abahanga mwandike, abahanga mufata ikaramu n'urupapuro. Ariteta yazaniye ikigwa Pep Guardiola, Ariteta yazaniye ubutumwa abafana ba City. Dore icyo bita gutanga ikigwa, dore amacenga, dore amashoti, dore ubufindo, dore ubutumwa nanjye nkaba umuhamya. Yes, Gorazo, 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 Gorazo. Yes, iyi ni gasopo kuri Arsenal imbere ya City, ndetse yaba ari gasopo yerekezaho za Kinshasa, ni gasopo ijyaho za Goma, za Mbujimayi, za Lubumbashi. Iyi ni gasopo cyane. Subutu. Hello Kigali, hello Rwanda, hello iwabo wabeza, mu nyuguti nziza cyane z'umweru, ni nyuguti nziza cyane z'umweru. Bine finito Pep warangiye nabi. Jembe Energy Drink, Energy iyoboye izindi zose mu kuryoha. Ntigucike. Aha ntabwo ari mu bicu gusa, umenya bamaze no kugera iyo mu ijuru. Yes, Mubicu ni ikipe ya Arsenal, Mubicu ni ikipe ya Arsenal, Mubicu ni ikipe ya Arsenal. Aba ni abarashi banyabo batavangiye, ni abarashi beza barasiye ku gihe, ni abarashi barashe kandi barasa ahangombwa. Rasa umwanzi atazagaruka agira ngo wamuhushije cyangwa se wamuhushuye. Rasa umwanzi agende wese n'abe bose. Ese turibaza n'irangira rya Pep Guardiola? Ese turibaza n'irangira rya Manchester City? Ese ni igihe cyo gusubira muri gahunda zabo zatangiriye? Ndavuga Harduna ari Mubaraka na Shehe Mansur. Arsenal basubije ku meza y'ibiganiro byatangiriye, bakamenya plan bazanye, bakamenya uko binjiye mu rugamba, kuko abaneshejwe badakozemo. Arsenal nayo si ukwiturira mu bicu, amenye yageze mu ijuru. Arsenal tubyita ijuru ritoya babaye bacumbitsemo. Dore ibyishimo Emirates Stadium, dore party Emirates Stadium, party after party, party after party, party after party. Iyi ni party iri gucurangirwamo n'abasore bakomotse imihanda yose. Ibirori byatangiye umuziki ucurangirwa muri Norvege binyuze kuri Captain Martin Odegaard. Yarahawe muziki n'uwitwa Kayavati Lukasi, nawe ucuranga neza London ku murwa mukuru. Ibirori byaje kuvangirwa gato n'umunyanorvege Terminator yipima aho batipima, ariko umwana w'umunyagana yaje gushyiramo afrobeat atari yitwa Thomas Tete Partey. Curanga muziki uryana mu
icyuma gityaye pasi ya Declan Rice baravuga tuguhaye araguhata shyiramo bine yitwa Kayavati Lucas umudage wa nyawe yibutsa abantu ko umudage arasa Dawusha umudage wipimye ku ntambara y'isi kontrole nziza ya Gabriel Martinelli Teodoro da Silva curanga Samba Dobeira curanga Samba Karimbo curanga Samba Zote curanga Samba Ba Mziki hejuru Movic hejuru mu ijuru rya Seno Pep Guardiola aricara arambya bika ibitabo bika amakaye aravuga atabaje kutwigisha umupira anya ngo tiktaka ngo amasomo ya Yohani Cruyff Arsenal twika ibitabo bya Pep Guardiola n'ubundi byari bisigayemo paje nkeya paje zaragiye barazica barazishumika barazigurumanisha Arsenal zikimaka igitabo cya Pep noneho bagiciye Arsenal muriye visit Rwanda muri tayari Kigali are you ready hejuru hejuru Chuchuma City Chuchuma Manchester City Pep bamuzirikanya na Omar Marmoush Mohamed Abdel Kader Sayed Salam Marmoush bamuzingazingana na Abdul Qadir Kusanov bafunyangana n'uwitwa Mateus Reis Brazilian bajugunya i Manchester bajugunya ibishanga Arsenal Chuchuma bebe Chuchuma bu Titiza Manchester City Titiza Citizens Pep Guardiola no kumugira mu ntebe ya penetration ibi byaha ntabwo wabyicuza urumwe birasaba inshuti n'abavandimwe birasaba umudamu wamutaye kongera kumwigereza urubavu rwe akamufubika akamufureba akamukiza imbeho bamujugunye Maseno nimbi cyane Arteta kuki usuzuguye umukuru Arteta kuki uhemukiye papa Arteta kuki usebejwe kuhaye byinshi Arteta nawe arasubiza ataka n'akaziva mu cira birarura Pep Guardiola yigana inoti ku manywa yihanguwe yayinya mana we ese koko igihe tuyireba Man City Arsenal bine Citizens kimwe yewowe mana we niribwe yewowe kunda Jembe Energy Drink Energy yoboye izindi zose bayisoje nabi we Inwe Ginger Soda ndetse na Sana Energy Drink maze ugira umunezero n'imbaraga umunsi wose. Whatever happens in sports. Throwing toward the end zone. The best in talking sports. Hear it first On Radio 1. Radio 1, 91.1. Yes! Movic n'ikipe ya Arsenal byarenze mu bicu na byisa mu ijuru n'aba
ndababwiye ngo iri ni ijuru rito abasore bariteta babaye bicumbikiyemo hagasigara ijuru twese turi gukorera rizatangwa na nyir'ubwite Mwenyezi Mungu umuremyi w'isi n'ijuru ariko ariteta bayacumbitse mu ijuru rito afata abana yizamuriye arababwira ati mutuze mutekane murituremo mwemye nyuma ya Mayresire w'isisikeri Antoni yitetwane tani nwaneri Chiedebere komoka ku butagatifu bw'Afurika ari namwe mu bakomoka tara zidasanzwe bamwe banabita Brazil Afurika ndavuga Nigeria nubwo bavukiye ku itara Londoni kubisekuruza n'umunyanigeria Etani Nwaneri Chiedebere reba mu cyubahiro asanga uwita Bukayo Saka Temidayo Hayo Yinka aramubwira atawutari twarahabaye tuzahaba tuzakora ibitangaza konfirmasi imbere ya Manchester City igitego cya mbere cyari cyo kwereka abafana ko batigeze bakurikira umuyaga na Arsenal n'iby'ibikombe bya shampiyona ntibikunda kuza banaheruka igikombe kera ariko ni ukwibutsa ko umujyo bawurimo igitego cya kabiri ni ukwerekana proje ngo kwihari igitego cya gatatu ni uguhanira Man City imyaka y'amaziba babaza igitego cya kane ni ukwereka Pep Guardiola ko agomba kwitekerezaho akongera gusubira mu bitabo igitego cya gatanu ni ubutumwa bwa Mikel Arteta yibutsa Pep Guardiola ko yakuze ariko icyo gitego kikanibutsa Sheikh Mansour na Ardunari Mubaraka ko bagomba gusubira ku meza ya mbere bagategura Man City batitegurishije Arsenal bitanu we mu bicu Arsenal ishaka igikombe cya shampiyona ikibazo gifitwe nawe Mikel Arteta ukeneye gushaka rutayizamu udashidikanwaho abawinga bazatsinda abamediateri batsinde abadefanseri batsinde chef d'orchestre atsinde ode ariko uramisinga rutayizamu zanishanyara ziritsinda zasiti uziyoze ku nkeke gutya uziyoze ku nkeke za Liverpool zikangure iyi ni gasopo kuri City ariko ikaba na gasopo kuri Liverpool igomba gutinyamo Arsenal icyumweru kigira cyiza Arsenal itanga umunsi w'intwari mwiza i Kigali Arsenal itanga ibyishimo mu rw'imisozi igihumbi Arsenal irakotana Arsenal iri kurasa nk'inkotanyi shimisha intore zirusha intambwe intore nkuru His Excellency wacu Arsenal itanga umunsi w'intwari mwiza Arsenal kama jeshi Arsenal nk'inkotanyi Visit Rwanda ikwira hose isi yose urashika bashaka kwipimaho kandi bidakunda rashisha abakuru rashisha abato rashisha n'abana bato cyane Etani Nwaneri Chiedebere Shidi utaruwa Aperi Shidi nyawe wa Arsenal Shidi umusimbura wa Bukayo Saka Yinka Shidinho Etani gol Chiedebere Movic Unaseno Chuchu
bebe titiza boom. Arsenal ifata Manchester City ititaye kuri Terminator Haaland, ititaye kuri De Bruyne, ititaye kuri Messizinho. Wongeraho n'abamarimushe bumiwe, marimushe bamubwira ku Premier League ntabwo ari Bundesliga. Arsenal itanze muri Kigali. Arsenal icyumweru kigize diyama, icyumweru kigize zahabu. Arsenal iracyatanga Noheli na Bonane. Arteta umwiga yavuye mu mugabo. Nababwiye ngo igisige ni piyonto cyane. Ari Alexander Isaac cyangwa se ba Victor Gyökeres. Ariko process na projet zirimo. Chuchuma Gorazo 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 ubutumwa buva i Kigali bwabanje Londoni. Mumfashe tubwohereza za Mbujimayi na za Kinshasa. Yewowe ainya soza akazi mu buryo buri class, clear and clean. Sukura umujyi mu buryo bwiza, sukura London uyigire nziza, banduza Manchester, sugunya ibishanga bi Manchester. Nababwiye ngo Pepa agasatsi gake kariho kapfutse. Yewowe mana we. Aya ni amateka azavugwa na bose. Pepa rya bitanu si kenshi. Yes.